mukti rok lai rok ta sadi asung sanam sung norong no Hello, bayap song bahai tong bai kahma tong na kha khaya bayap song tinini video hungke belai ke joli jak suka sini razbai comment hanja khanya dong no comment hanja khaija khabo asake comment chitra khaija kha sini razbai comment hanja khaijang mani hungke sini razbai bo samung kaham khanya ni thangtani comment hanja khaileka jara borok chitra bokha hanja borok rok razbaino samung kaham nugunyai sajaya ungunyai bono comment hamja khaileka comment chitra khaileka bokha chitra borok rok sini razbaino comment hamja khaileka ekbare jat painai bono comment khaileka putuka inke comment hamja nugunyai razbai marke joli jak suka joli jaganyai bo comment hamja khanya dong no bo comment reply rekha ang samung kaham khanya ni thangtani norok dangai kebeng hinonyai sini razbai borok dong no comment reply rekha belai ke joli jaganya sini razbai kutuka jara comment hamja khanya rong no hingke bayap song norong khanai mana sini razbai kutuk mani dine khub knya norong khanai manai sini razbai jara comment hamja khanya rong no kutuk mani norong khanai manai hingke video nani sekang jara subscribe khaije hingke subscribe khaina di tabung no hingke like comment share khai thani hingke faji bisiler yawi video nai lagena sini razbai jara comment hamja khanya rong no bo kutuk mani comment reply rumani faji nai lagena video norok bai kok kaise kaise sarai ang onek serious kok boro rok ani bukhungne ekrigi tokha ule ani bukhungno khlai ro ta hano ang khub thamba khlai tong mani sida mane khlai uksakar ro ta hana no ang razbai buji tai siring tongma sine haida norok kicha comment rok pori nagira di thani tarpore sai khnar wano tlamang noi o brima sanai comment ঠিক le pori di jaga ani sister masa belai ni boro gaham bo reply rukha tung tuma kokla saka bo suganga haidi jeman chung sonjana na suba toi sini hasina bo rugi klajak bono bo suba laino ara baksa comment tuma saka kisa pori lai nai di anonok comment section bo comment ko khaidi ar tai borong no wase thunani chanani muktroi wase o kuma wase ogrimam khlai di borong no wase text lai asuklai instagram o khai borok o naithokla nang sanan musugo bo asuklai duniya bo to je asai phaimani toi abono no wat tuit ne kok saka bo ang bai nong na comment dong nang pori khna ruya nas nai di narok nai pai mani pore sari ang borong bumung rok bo pura ara tong bai ang tai sana nang liya nai sari ar asla to mani cha nang bo nang sogui to khata no mani cha awan belem no nangi tong saka asong no ni pura samokol kuri bis ka hongkla ta ani ro phaidi khugunya hai mo sobai sompoli rwano tarpore ni pura samokol kuri nyang thik klai rwano buji kada ni pura samokol kuroi ni nogo chinja dikhi khiya ani nogo serde ka kaya nong ai nung siang bai him rupayo nono buji ang yakar nai heda nung tui hai rok ba ani yasku iro rogo sasi nung ka phai mak lagna buji kada noro khai chirai rong no tuma sanai sagadi sungklai kaham samung tangan thangai tongo nungkla ar katara wala yani simu jago asung wala yani musukla chini logai phai wala phaila phai tako nono location dok area rok sai rwano personal babe phai takum nong asung nung nai thokla borok kaham jotoni bishe sundore atai masa nai thokla nam sana musuko musuk de hen no musuk bai kikrok ti khaija kangla ni bubuk sa pawi thanga no buji kada kikrok bumuk toi se waise khainai tarpore om thai toi waise parai ronai buji kada ni na ama babu no trai pro om thai rai tui mani om thai tui waise kikrok bumuk toi yonai om thai tui parai ronai bosi musuk busaro hindi mani ba musuk ni meaning nung jiri chika nung mu jibani musuk ro murugoi digra chare ka sagadi musuk to lawa thanganya musuk digra roinya musuk murugoi chari nege tarpore musuk ni belo kok chari nung ba musuk pusan nung chi musuk pusa blai tebu punya musuk pusa ni chau ang pandorok no tui tema sasinai atai masan nai thokti serai rok tongani chanani rongpai yangi tongpai kha thapra roi ni chau sebana jani thapra ronani musuk kha ba rupai kade ang ni thapra ni yak bai noram dudu bai ang kisa thapra ira rupai de ang noram dudu bai kisa phnangani musuk ita kha manekle boni bu ula mutahno awan belab rak bura samakol kurino sanmani bagoi nung sarai rok dehin asrai bani nung horsa thui nai de tarpore moja deklai jang na saja naja nung ola kabui rok mukti rok lai rok ta sadi asung sanam sung norong no
Hingke bayap song norong video nugui bang kana sini Razbai jara comment hamya khanya rong no bo kutung mani hingke tai comment reply rog mani samung kaham khaina ni thangtani jara borok hamya rok comment hamya khailai mani Razbai no kutung mani jara comment hamya khanya rong no bai borok comment hamya khanya rong no kutung mani hingke bayap song norong khanai mang khana hingke norong bahai jaka kisa comment khanya sari hingke tini bagai asungma ongsanai video hingke next video teisa malai finai hingke jara subscribe khaije hingke subscribe khaina ditabungno hingke like comment tai share khai thani hingke o video no kabang ko share khai didi bayap song hingke tini bagai asungma ongsanai video hingke moha video interesting video no teisa nai main finai teisa next video tini bagai asung ongsanai bayap song hingke tata